И велӧдчигӧн, и ӧбед кадӧ. Сыктывкарса сервис да связь колледжысь студент да велӧдчысьяс вурисны боечьяслы передӧвӧйӧ футболкаяс. Регыд нин найӧ мунасны военнӧй операция инъясӧ. И тайӧ зільӧмӧ том йӧз оз на сувтны, висьталас Ксения Мишарина. Быд визь веськыд, мича. Нёльӧд курсын студент Олеся Кислякова помалӧ бӧръя 51-ӧд футболка. Кык тӧлысь нин сійӧ ӧти курсын велӧдчысьяскӧд вурӧ, паськӧ миян боечьяслы. Волӧны шойччан кадӧ да переменаяс дырйи. Дась кӧлуй регыд нин нуасны фронт вылӧ. Мы это делаем для помощи им, чтобы они... Ми тайӧс вӧчам, медым отсавны налы, мед тӧдісны, мый ми найӧс казьтывлам, мӧвпалам. Мӧдӧдам кӧлуй, налы лоас нимкодь. Студентъяс бӧрйисны кӧлуйлы торъя рӧм, хаки, медым позис маскируйтчыны. Дӧраыс кокни, кутӧ ва. Кык размер: 46–48 да 50–52. Но материалыс нюжалӧ, та вӧсна студентъяс кутӧны лача, мый лӧсялас быдӧнлы. Шили первый курс, который ещё не умеет шить. Вурис медводдза курс, кодъяс сӧмын школаысь на воисны, кыдзи кужисны. Сідзжӧ мӧд, нёльӧд курсъяс вӧчисны ставсӧ: голяяссӧ медся ыджыдъяс, нёльӧд курс, бокъяссӧ мӧд да коймӧд. Отсалӧны миян боечьяслы важӧн нин. Колян во октябрь тӧлысьын лӧсьӧдісны «Ми ӧтлаын» штаб, чукӧртісны гуманитарнӧй отсӧг боечьяслы: и сёян-юан, и паськӧм, и быдсӧн челядьлӧн письмӧяс. Также у нас есть поисковый отряд «Связь времён». Миян эм и корсьысян отряд «Связь времён», коді гуманитарнӧй отсӧгӧн вӧдитчӧ. Фронт вылын ӧні зэв сьӧкыд, ми гӧгӧрвоам и век кӧсъям налы отсавны. Футболкаяс ваясны фронтӧ июнь помын. Быд вурсьӧмӧн отсасьысь йӧзыс содӧны. Эмӧсь колледжын и найӧ, кодъяслӧн матыссаяс ӧні спецоперацияӧ пырӧдчӧны. Сы вӧсна быдӧн гӧгӧрвоӧ отсӧглысь коланлун. Ксения Мишарина, Юлия Момотова, Ксения Лосева, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.